anginnya besar banget ini kan. Itu seng-seng pada melayang ya teman-teman ya. Itu barusan ada yang runtuh satu ya. Nah itu sengnya masih melayang-melayang ya, itu bawa angin ya, karena anginnya cukup besar. Nah itu besar ya. Oke, terima kasih laporan dari si Orkut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Posisi di Kedung Muni ya.